Bueno, feliz anochi mi rumannan. Nos ta ranka sali aki. Asina ei nos por kuminsá awe ku e dia number uno, e dia di orashon. Asina ta promé ku nos kuminsá laga nos Nos ta ranka sali aki. Bueno, laga nos bai den un palabra di orashon. Nos por kuminsá. Sí, laga nos kuminsá. Tata Santu, nos ta pidi bo awe nochi, Señor, pa bo por guia, dirigí e anochi di orashon aki, ku nos por krese huntu, hasi orashon huntu, alabá bo nòmber huntu. Nos ta pidi bo ta ku nos, Señor, na modo ku nos por siña hopi awe for di bo i gosa tambe, Tata, di un momento huntu ku bo, Señor. Asina i asina nos relashon mas i mas fuerte. Kompañá nos awe nochi, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok, nos tin nos rumannan eigenlijk, Carolina, Richenel i tambe Aishel, ku ta bai dirigí nos lógikamente den e parti di kanto. Sí. Laga nos yori share tambe e pantaya. De modo ku ruman kanta. Share. Yes. Ok. Mi ruman Carolina. Ja, Sí, mi te, mi te bai ku e kantika. Ok. Dame wak. Ah, momento. Ah, kantika número. Ban tur ku stima Dios. Kuater bintidos. Sa tende mi? Sí. Sí? Ok, ta kuminsá awor. Ban tur ku stima Dios, ban laga nos kanta. Laga nos tur alsa nos bos, laga nos tur alsa nos bos, i e trono rondona, i e trono rondona. Nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad di nos Dios. Esun ku no kanta, no konosé nos Dios. Ma yu dje Tata Celestial, ma yu dje Tata Celestial mester alsa su bos, mester alsa su bos. Nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, Pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad di nos Dios. E serunan di aya tin hopi kosnan bon. Promé ku nos por yega ya, promé ku nos por yega ya, o e kaya Nan pisa, o e kaya nan pisa. Nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad di nos Dios. Laga. nos kanta mas i seka lágrima. Nos ta serkando awor nos kas, nos ta serkando awor nos kas n'e tera mas mihó, n'e tera mas mihó. Nos tur ta marchando, sí, pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran siudat di nos Dios. Tremendo. Ok, so si nos tin un mas. Para. Laga mi wak. Tres, kuater, unu. Na Dios sea gloria. Ok. Sí? Na Dios sea gloria, gran kos l'a hasi, l'a stima e mundu i su Yu eksponí, k'a duna su bida pa kita piká, i porta a habri pa bida drenta. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Kristu Hesus, i gloria dun'é k'a salba nos pa krus. Redenshon kompletu Dios a primintí na kada kreyente ku Kristu pidi. Maske pekador ora ku e kere, na e mes momentu pordon tin den dje. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Kristu Hesus, i gloria dun'é k'a salba nos pa krus. Gran kos el a siña, gran kos l'a hasi, i grandi t'e kosnan na nos primintí. Mas puru, mas grandi i dushi lo ta, ku na su binida nos ta transformá. Alab'é, alab'é, Laga mundu tende, alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Kristu Hesus, i gloria dun'é k'a salba nos pa krus. Amén. Yes, mi ke nos por kanta net un mas. Hermana Richeline Tey. Sí, hermana Aishel mi tey. Bon nochi, rumana. Bon nochi. Hermana ta kanta un kantika awor ei? Sí, mi por kanta kua number? Ki number hermana di? Hermana Aishel ta kua number mi tin ku kanta? Ke bai wak e lista mi ta bisa hermana. Un momento. Bon, bon, is goed. Hermana ta esun mi wowo mira e gloria. 6:47. Laga mi wak ta kuas. Sí, hermana Aishel, mi sabie. Ta kanta no me ori. Bon? Bon. Mi wowo a mira e gloria di e binida di Señor, E ta kita korupshon na unda por ta plantá. El a lòs e lus teribel di su spada di bèrdat, su bèrdat ta avansá. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Su berdad ta avansa. El a zona e trompet ku nunka lo bisa bin bek, ta sefta hende su kurason. Den huisio apuntá señal i e mi alma kontestá, Mi pia si pura. Nos Dios ta avansá. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Su berdad ta avansa. Den beyesa di un flor Hesus mes a mordu nanse, Ku gloria El a bin pa transforma abo i mi. El a muri pa salba nos, laga nos biba i kumpli nos Dios ta avansa. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Su berdad ta avansa. Ok. Amen. Ta agradeci Juan Carolina y tambe Richeline pa e especial. Ok, aki nos tin nos ruman Chetty ku ta bai tin pa nos e meditashon. Asina ta mi ke pasa palabra pa mi ruman Chetty. Bon nochi rumannan tur. Brother Steven por a hasi orashon promé ku nos kuminsá? Sí, laga nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, na e momentunan aki, Señor, ku nos ruman Chetty ta bai den e parti meditashon, ta kuné. Kompañ'é di esaki asina ku e forma ku e present'é por touch nos kada un. Nos kada un, Señor, por saka un parti importante pa nos bidanan spiritual personal. Ta pidi Tata den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Rumannan, pa kuminsá awe ta e promé dia di nos siman di orashon. Mi kier a introdusí e buki den kua nos ta bai saka tur e lesamentunan di durante henter siman. E buki ku nos ta bai saka e lesamentunan for di dje ta e buki ku ruman ta mira riba e skèrm di Familias Resilientes. E ta skibí pa Willy i Elaine Oliver. Familia resilientes ta nifiká famianan ku ta fundá den Kristu, famianan ku por resistí ku di kual e fe ta fundá. E ta ke men di famianan ku por resistí tur lokualnan ku por sosodé durante den e famia. Laga nos bisa asina. Laga mi ponele e skèrm skirbí pa mi por papia un tiki mas kla. Sí. E definishon di resilensia. Rumannan por wak huntu ku mi den skèrm. E ta bisa, Regresá na e forma òf e posishon inisial òf original despues di a ser doblá, komprimí òf astirá. Esei ta nifiká mas o ménos si bo tin un heru i bo a dobl'ele, e por bo ta buig e, pero e ta buig bai bèk na su orígen, na su estado original. E ta sigui bisa tambe rekuperá lihé for di malesa i depreshon òf atversidat òf di kosnan similar. Ke men di un hende ku a bira malu pero e ta rekuperá mesora bèk for di su malesa. Òf un otro un ehèmpel ta manera un bala di tènis ku ora bo dal e na un velosidat haltu i lihé e ta rekuperá su forma bèk. asina ku e por haña un otro un sla. Esei ta nifiká resilensia. I esei ta e lokual ku e buki ta kontené di dje i e parti ku mi a saka pa rumannan for di e buki ta na e blachi djesun den e buki. I si tin rumannan ku ta interesá pa haña e buki, rumannan por pidi un di nos, anto rumannan por hañ'el e buki e ora ei. E buki ta sumamente importante i interesante. E ta skibí na aña 2022 i e ta duna algun sermonnan i konsehonan pa tin un famia resiliente. Pero e parti ku mi ta bai papia ku rumannan awe meinta mi ta bai lesele, e ta papia di e muhé pagano di Sirofenisia. Promé ku tur kos, laga nos ban lesa e historia kòrtiku, e ta pará den Marko shete, 24 te ku 30. Mi ta bai lesele, Marko shete, 24 te ku 30. E ta bisa, E fe di e muhé di Sirofenisia. For di einan el a lanta bai na e region di Tiro i Sidon. I ora ku el a bai den un kas, e no tabata kier pa ni un hende sa esaki, ma e no por a keda skondí, pasobra un muhé kende su yu muhé chikitu tabatin un spiritu impuru, ora ku el a tende di dje, mesora a bin i a tira su kuru abou na su pia. Awor e muhé tabata un pagano, nasí na Serifenisia, i e tabata keda pidi pa saka e demonio for di su yu muhé. I el a bis'é, Laga e yunan kome nan barika yen promé, pasobra no ta pas pa kohe pan di e yunan tir'é pa e kachónan. Ma el a kontestá i a bis'é, Sí, Señor, Ma e kachónan abou di mesa ta kome e garnachinan di pan di e yunan. I el a bis'é, Pa motibu di e palabra aki, bai numa, e demoño a sali for di bo yu muhé. I ora ku el a bai su kas bèk, el a haña su yu drumí riba kama, i e demoño a sali for di dje. E parti ta bisa e historia ku Marko ta papia di dje aki, ku nos a lesa den Marko shete, 24 te 30, ta mustra ku Hesus a kaba di sali for di un konflikto importante ku e tabatin ku e lidernan religioso tokante kontaminashon seremonial. Despues di esei, Hesus a topa ku e muhé di Sirofenisia aki. Manera regla, e hudiunan no tabata tin kontakto ku e paganonan pasobra esaki tabata hasi nan impuru, segun nan tradishon. Akinan Hesus ta mustra, pa medio di su ehèmpel, ku ta loke ta den kurason di hende ku ta resultá den nan akshonnan pa ku otro, ta loke di bèrdat ta konta. Ke men di, manera bo ta mira un hende, asina bo ta trat'é. Asina Hesus a mustra kon robes e tradishonnan di e ansianonan tabata ora ku Hesus a tuma tempu pa papia ku e muhé di Sirofrenisia, e muhé no hudiu aki, ku tabata den un gran nesesidat. Usando e relato aki, Marko ta mustra ku e mishon di salbashon di Dios ta inkluí e paganonan tambe. Ku e evangelio di amor di Dios i di su Reino no ta pa Israel so. E motibu mes di Marko pa inkluí e ehèmpel di e muhé di Sirofenisia den e buki aki ta ku e ke pa su lesadónan, tantu esnan romano komo paganonan komprondé ku e bon notisia di salbashon ku ta pa tur hende ta inkluí tambe e paganonan. I esei ta algu ku ainda ta konta pa nos tempu di awe. Ora ku nos lesa e pasashinan, e partinan, den e Evangelionan ku kuidou, nos lo realisá ku Hesus, komo hudiu, hopi bia ta bai serka e paganonan. Segun nos ta lesa e historia di Beibel ei, esun di e muhé di Sirofrenisia, ta parse ku Hesus tabata buska un lugá pa sosegá huntu ku su disipelnan pa asina e por a skapa di e persekushon di e lidernan religioso ku semper tabata molesti'é. Hesus tabata sa ku e eskribanan i e fariseonan no tabata ke kontaminá nan mes dor di drenta e teritorio di Galilea. Maske Hesus tabata hasi hopi esfuerso pa e sigui un tiki, pa e sosegá un tiki, tòg su presensia no tabata keda sin yama atenshon. Rumannan, ta semper importante pa opservá i sa. Kon e presensia di Dios i Su providensia ta traha den e mishon di buska i salba esnan ku ta pèrdí. Nos por lesa esaki den Lukas diesnuebe dies. No importá unda nos ta òf kiko nos por ta pasa aden, Dios semper ta buska pa salba esnan pèrdí. Aunke ta bèrdat ku Hesus tabata buska pa sosegá un tiki ku huntu ku su disipelnan despues di un mal tempu ku el a pasa ku e lidernan di iglesia, nos mester keda kòrda ku e meta di Hesus tabata semper pa aliviá e doló di e hendenan dor di bishitá nan personalmente ku su presensia salbadó. E lidernan religioso hudiu a pone reglanan pa separá nan for di otro hendenan i yama nan pagano. Na lugá di hasi esei, nan mester a permití Dios pa usa nan komo instrumento di su grasia pa esnan ku tabata den gran nesesidat. Ta parse ku e lidernan religioso aki, divishonnan étniko, prehuisio i separashonnan sosial tabata mas importante ku e propósito pa kua Dios a yama Israel komo su komo su tesoro spesial, komo su pueblo spesialmente skohí. Pa otro un banda, nos por mira ora ku Hesus a kontra ku e muhé di Serofrenisia, Hesus ta kibra tur sorto di barieranan sosial i di kustumber, manera e lidernan hudiunan ta mira. Den bista di Palestina di ántes, e tempu ei, e muhé aki tabatin un kantidat di desabilidat. E tabata un pagano, e tabata un hende muhé i posiblemente e tabata un mama soltera. Pero niun di e faktornan aki no a stroba e muhé aki pa bin serka Hesus pa pidi yudansa, ni di hinka su mes den un kòmbersashon ku Hesus. Nada no a strob'é. E muhé di Sirofrenisia a demostrá un resilensia atmirabel den su sirkunstansia ku e tabata tin hopi difísil. Elena White ta di ta duna un deskripshon mas kla di e situashon di e señora aki. E ta bisa den e buki di Deseada de toda la gente, página 365. E pèn inspirá ta bisa, E habitantenan den e region di Fenisia tabata pertenesé na e rasa kananeo di ántes. Nan tabata idólatranan, despresiá i odiá pa e hudiunan. E muhé aki ku a bini serka Hesus ta un di e hendenan ei. E tabata un pagano. Ta p'esei e no tabata haña tur e bentahanan ku e hudiunan tabata disfrutá di dje diariamente. Tabatin hopi hudiu ku tabata biba meimei di Fenisia, i e notisia di Hesus su trabou a yega te na e region ei. Algun di e habitantenan a skucha Hesus su palabranan i a mira su obranan maravioso. E muhé aki a tende di Hesus ku e tabata kura malesa. Ora el a tende di Hesus su poder, speransa a nase den su kurason. Amor di mama pa un yu a impuls'é pa trese e problema di su yu muhé serka Hesus. El a disidí di di hiba su karga na Hesus, pa Hesus kura su yu muhé. Promé, el a buska yudansa den e diosnan pagano, pero e no a risibí yudansa. I tin bia den su kurason e tabata pensa, Kiko e maestro hudiu aki por hasi pa mi? Pero e notisia a yega, Hesus ta kura tur sorto di malesa, i sea pober òf riku, di esnan ku a bai serka dje pa yudansa, el a disidí di pa bai serka dje pa yudansa. I el a disidí di no pèrdè pa gana, esei tabata su úniko speransa. Nos ta kontinuá. E nesesidat desesperá di su yu muhé i su fe radikal den e bondatnan di Dios a hasi ku el a humiyá su mes dilanti Hesus, kai na su pia, apesar ku el a risibí deskurashamentu di tur sorto i tur sorto di krítika di esnan ku tabata rondó di dje. Algun di e kosnan ku a pasa ta kon e muher por haña su mes den un situashon aki. Skritura ta bisa nos, Ma Hesus i su disipelnan a kita bai laman, un multitut grandi di e hendenan for di Galilea i Hudiu a siguié, for di Herusalèm i for di parti di Hudea i for di otro parti di Yordan i for di region di Tiro i Sidon, un multitut grandi a bini serka Hesus. pasobra nan a tende di tur loke el a hasi. Akinan ta un punto di kon e muhé por a haña sa tokante Hesus. Kisas un ruman òf un amigu, amiga di e muhé tabata meimei di e hendenan ku a presensiá e poder di Hesus. Ora ku nos wak den versíkulo bintiseis, e einan e kòmbersashon entre Hesus i e muhé di Sirofenisia ta kuminsá. Hesus a kontest'é den versíkulo bintishete, Laga e yunan kome barika yen promé, pasobra no ta pas pa kohe pan di e yunan tir'é na e kachónan. E idioma ku Hesus ta usa den e kòmbersashon aki ku e muhé ta zona manera idioma di pelea òf di diskushon. E palabranan aki ta humiyante i degradante i ta hasi doló. Pero e muhé ta demostrá un resilensia inkreibel pasobra e ta keda para riba su meta i riba su mishon pa e por haña liberashon pa su yu muhé. Amèn. Hopi bia e hudiunan tabata usa e palabra chiu ora nan ta papia di e paganonan. E palabra ei ta baho i degradante i mahos. I aunke nos ta kere ku Hesus lo no a usa e términonan aki, nos ta kere tambe ku Hesus a usa otro palabranan pa e mesun nifikashon. E nifikashon ta mustra ku e hudiunan tabata tuma ventaha riba e paganonan durante e tempu di Hesus. Akinan Hesus ta trata di suavisá e palabranan di un manera pa baha e duru di e palabranan ei dor di usa un otro palabra pa papia, dor di usa un forma di papia mas leve i usa e palabra kachó, ku lo ta manera di bisa kachó chikitu ku ta kriá den kas, na lugá di kachónan peligroso brabu i ku ta morde hende ku bo ta haña riba e kaya den e suidat. Importante ta e intenshon di e palabranan di Hesus pa pone e fe ta pa pone e fe di e muhé na prueba, pero e muhé ta keda para firme na e meta pakiko el a bini. Komentando riba e kontesta di Hesus ku nos ta haña kon Hesus por bisa un kos asina na e muhé sufriente i tormentá pa su sirkunstansia, Elena White ta bisa den e buki di Deseado de Toda la Gente, e ta bisa, Aunke e kontesta aki tabata parse di ta di akuerdo ku e prehuisio di e hudiunan, e tabata un reprendementu pa e disipelnan, ku despues a komprondé ku e tabata destiná pa kòrda nan riba loke el a bisa nan hopi bia, esta ku el a bini na mundu pa salba tur esnan ku tabata kier asept'é. E parti ei nos ta haña den Deseado de Toda la Gente, página 366. Apesar ku e kontesta di Hesus lo tabata duru pa e muhé, nos wak den vèrs 26, su fe no a kai. Su fe no a tambaliá. Su resilensia, su kapasidat pa rekuperá lihé for di e atversidat, a mantené firme. E muhé di fe a pensa den su mes, Mi no ta sinti kansá mas. Mi a yega hopi leu for di unda mi tabata. Ningun hende a bisa mi ku e kaminda lo tabata fásil. Mi no ta kere ku mi Dios a trese mi asina leu pa bandoná mi awor. Mi tambe ta hende pa Dios. Mi no ta ménos ku esnan di Israel. Awor su kontesta ta bini pa Hesus den versíkulo 28. El a kontestá, Sí, Señor, pero asta e kachónan bou di mesa ta kome e garnachinan di pan di e yunan. Asina el a kontestá. Mi ta imaginá kaba ku kua hairu el a kontestá, un hairu firme, di fe, ankrá. Dor di kontestá asina, el a ekspresá su fe perseverante i ku konfiansa sigur den e bondat di Dios. Amèn. Pa medio di su fe, el a mira su otro problemanan di deskriminashon, kultura i sekso komo preokupashonnan leve kompará ku e nesesidat grandi ku e tabatin. El a mustra su fe ta ankrá den Dios. Hesus. ta gusta su kontesta i ta honra e resilensia di e muhé di Sirofrenisia aki. Manera nos ta lesa den versíkulo bintinuebe, Hesus a kontest'é, E ora ei, Hesus a bis'é, Pa loke bo a bisa, bo por bai. E demoño a sali for di su yu muhé. Elena White ta konta ta duna nos un kontraste fuerte entre spiritualidat di e eskribanan i e fariseonan i e resilensia i e fe profundo di e muhé di Sirofrenisia aki. E ta ekspresá den e siguiente palabranan den e buki di Deseado de Toda la Gente, Hesus a kaba di bandoná su kampamentu di trabou pasobra e eskriba i e fariseonan tabata buskando pa mat'é. Nan tabata murmurá i keha. Nan a rechasá e salbashon ku asina libremente a wòrdu ofresé na nan. Den e kaso aki, Kristu ta topa ku un miembro di un rasa desafortuná i despresiá, ku no a ser faborá pa e lus di e Palabra di Dios, i sinembargo, e persona ei ta entregá su mes lié na e influensia divino di Kristu i tin fe firme den su kapasidat pa dun'é e fabor ku el a pidi. E ta resa pa e por haña e wiriwiri ku ta kai bou di mesa di su maestro. Si e por tin e privilegio di un kachó mes, e ta dispuesto pa ser konsiderá komo tal. E no tin prehuisio nashonal ni religioso, ni niun orguyo ku ta influensiá su kondukta, i e ta rekonosé Hesus mesora komo e Redentor i esun kapas pa hasi tur loke e pidi. E punto kulminante di e historia aki ta den versíkulo 30, kaminda e ta bisa nos, I ora e muhé a yega su kas, el a haña su yu muhé na kama i e demoño a sali. E lo a grita di e lo a grita, Haleluya! Alabá sea Dios for di ken tur bendishon ta bini. Amèn. E fe resiliente i firme di e muhé aki, sin presumshon ni pretenshon, pero ku tampoko no por ser derorá, derotá ni desviá for di su propósito, a permití pa e poder di Dios traha na fabor di su kas, kurando su yu muhé for di e demoño ku tabata torment'é. E muhé aki a demostrá bon kla kiko ta nifiká lucha ku Dios i no lag'é bai, te ora el a haña bendishon ku e tin mester. E muhé aki lo mester a sa algun algu di e historia di Yakòb den Génesis 32, kaminda Yakòb a grita na Dios miéntras ku e tabata bringa ku e angel di Jehová den vèrs 26, bisando, Mi no ta laga bo bai promé ku bo bendishoná mi. Awor e konklushon. Un eskritor ta skirbi den su buki, el a bisa, E kontrali di depreshon no ta felisidat. E kontrali di depreshon ta resilensia. No ta falta di kulpabilidat i tristesa, pero ta ta e kapasidat pa haña un kaminda ku ta kita nos for di e pensamentunan di depreshon ei. Hesus ta liberá nos pa nos por ta resiliente i pa nos por haña e kaminda pa un bida abundante. Rumannan, nos ta hendenan ku a wòrdu favoresí ku e konosementu di salbashon i di e grasia di Dios. E reto ta pa hasi algu pa presentá nos fe. Kon nos por bira hendenan resiliente ku relashonnan resiliente? Nos mester disidí di no ta manera e eskriba i e fariseonan, hasiendo kosnan grandi, hasiendo di kosnan grandi hasiendo grandi di kosnan chikitu, ora ku asina tantu hende ta den desespero profundo i peligroso. Nos no por laga kosnan di ménos importansia stòp nos, manera prehuisionan rasial, kultura òf étiko, kosnan ku ta purba di separá nos for di personanan ku mester di nos kuido i atenshon. Nos ta kasi mitar anochi den historia di e mundu aki. Nos mester tuma hopi na serio e benefisionan i e oportunidatnan ku Dios a duna nos pa introdusí Hesus na nos bisiñanan, nos famianan i nos amigunan. Na lugá di negleshá e oportunidatnan ku ta bini nos dilanti, laga nos determiná intenshonalmente pa ta salu i lus pa e hendenan ku ta rondó di nos. Tin hende muhé i hende hòmber, kasá i no kasá, mama i tata, tata i yu, biuda i divorsiá, wela i soltero ku tin mester di nos sosten i nos interes den un doló i nan den nan doló i nan frakasonan. Si nos komportá nos mes manera e eskribanan i e fariseonan di ántes, nos lo mira, nos lo bira inefisiente, inproduktivo i steril manera palu ku a pèrdè su sabor. Lukas dieskuater, 34. Ta tempu pa nos lanta for di nos flohera, pa nos lanta for di soño. Ta tempu pa nos bringa nos mes, kuida nos mente, permití Dios traha ku nos, manera e muhé di Sirofenisia, pa nos por haña òf keda den e kaminda ku ta kondusí na Hesus, i ku resilensia determiná nos por pidi pa e garnachinan di su bendishonnan. Permití Dios parti dor di nos e bendishonnan ku nos a risibí ku goso na esnan den nesesidat di e amor di e Salbador i e grasia di Hesus. Ora Hesus bolbe, nos ta deseá ku apesar di e atakenan i e insultonan di Satanas, ku nos tambe lo ta den lo ta hende resilente den relashonnan resilente, ku nos por para firme pa medio di e grasia di Dios. Rumannan, Dios ke bendishoná nos awe, awe nochi i pa semper dor di entregá nos relashonnan familiar i tur nos otro relashonnan na dje, pa nos bira salu i lus pa nan pa nan te ora Hesus bini bèk den gloria. Amèn. Nos ta willing pa hasi esaki? Nos ta willing pa laga Hesus hasi nos e salu i e lus di mundu pa nos famianan? Dios bendishoná nos tur, rumannan. Amèn. Esaki ta e parti di awenochi. Mi ta spera ku rumannan por a saka algu fo'i dje i mi kier a puntra si tin un ruman ku kier a duna un komentario. Ami tin wou so, wou. E, e parti ta hopi, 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 hopi bon. Anto e mama aki ta un voorbeeld pa hopi mamanan. Amen. Anto kon nos ta entregá bida di nos yunan na man di Cristo dor di ser mamanan obediente na Cristo i ta karga fe den Hesus. Esei mi kier a bisa. Amen. Danki ruman pa e komentario. Tin un ruman mas ku kier duna un komentario? Eh, sí, hermana, bonochi. Bonochi, ruman. Bunita mensahe, m'a gust'el hopi. Um, tambe e parti di loke e otro hermana a bisa, tambe mi ta haña hopi bon, pasobra nos yunan ta hopi importante. Pero Amen. tambe m'a haña e punto di e famia, e bisiñanan tambe hopi importante. Pasobra eh, bo ta biba den e mesun kaya, pero Bo no ta comparti e e mensahe cu e hendenan aki. Anto mi ta bisa cu si a yega ora en berdad pa comparti e palabra di Dios cu otro cu nos bisiñanan. Manera aña pasa december m'a dicidi di bai den e rij cu mi ta biba den mi caya M'a kumpra un par di pochi di honing. Anto m'a kue e bukinan di Conflicto de los Siglos. M'a duna tambe un buki di na hulandes tokante di Hesus su nasimentu. Anto otro buki di Kaminda na Cristo. Anto asina m'a bai porta pa porta ofresiendo e kadó aki. Anto nan a keda sorprendí, nan a keda wow. Anto ta tin un bisiña ku nunka mi no a papia kuné, ta un pareha di hende grandi ku semper mi a tende nan ta hende ferfelo. Rumannan, un tremendo kombersashon, nunka mi tabata sa ku e señora tabata un hende hopi agradable, ku a papia masha hopi mes. Dus, kuan importante ta en bèrdat pa nos bai hiba e mensahe, nos bon sa nunka si bo por. yuda un persona, bo sa kiko nan tin, anto nan ta masha gradisido. Dus masha danki pa e parti ruman, anto e kois a yama mi hopi mi atenshon tokante e bisiñanan. Danki. Danki na Dios. Danki pa kompartí hermana su eksperensia. Amen. Si no tin niun ruman mas ku ke duna un komentario. Brother Edson. Brother Steven? Ah, Edson. Edson. Okay. Cuando, scuchando e parti cu hermana ta, a, a trece, anto di mes mi mente a bai riba e parti tambe cu ami tin cu trece. Anto Sí. esaki a bini na mi mente. Cu famia Hende, mama, yu. Ke men e e e e género di famia individual òf den famia ta pasa un òf otro konfliktonan den e mundu aki. Pero ora bo weta bon, E úniko solushon ta ta di ankla na Kristu Hesus. Amen. Pasobra, mi ta bolbe bisa, wetando, pensando riba e parti, bo ta weta kon por tin kaidanan duru tin ora si. Den famia, sigur. Den famia, sla duru. Si. Pero e kos ta, kita bo aktitut e ora ei meimei di e e e sirkunstansianan e ora ei. No ta sinta lamentá, yora òf bo ta lanta riba sigui padilanti. Anto esei tur e koe a keda pasa den mi mente awor den e parti di ke mi a entendendo hermana su parti, anto ke parti ku mi a pasa kuminsá pasa riba dje a laga mi pensa tur e koe a pasa den mi mente. Pero e e e e e konklushon di tur kos ta al final ta Dios so, keda ankra na Amen. Cristo Hesus. Keda ankra na Hesus. Amen. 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 Esei so nos por keda. Sus, Hesus ta esun ku nos tin ku keda kuné. Amen. Paske kiko pasa ku nos, nos tin ku keda ku Hesus. Tin e kosnan ta hasi nos hopi doló sí, pero Hesus ta e kabes. Amen. Amen. Danki rumannan. Um, ruman Aisha? E parti mi tambe e masha bunita, e ta mustra bo, mi a gusta e pida caminda e ta bisa e señora su resilencia. Ke meni e señora no a laga e cos traha cune p'e bisa legu ma e cos aki of contesta mal ni nada. E señora a keda riba e locual cu el a bin haci anto el a hasta bisa el a cana leu niun hende bisa ke caminda ta larga asina. Pero el a perseverá, el a yega, anto e ta mustra bo ku e no ta yega por nada. Bo yega te seka Hesus, ta Hesus ta esun ku ta yud'é, anto ta laga e palabranan lag'é bai pèrdí. Anto, ami nan a gusta tambe ku e ta bisa ku e ta ta un ehèmpel pa e disipelnan, no? Anto, nos tambe, pa nos tambe mester ta un ehèmpel. Anto, ora nos yega dilanti Hesus, perseverá, Pasobra no bai bira orguyoso. No, ta kiko e kos kende ki ta papia ku mi? Mi ta binse ka dje ta papia asina aki ku mi. No, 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 mi ta tuma e koki. El a perseverá. Humiyá su mes, bai abou, en laga e kos traha ni riba su físiko, ni riba su, su, su sistema di sikológiko, no? E ta bisa bo. Te men di tur kos ta bin na nos mente. E ta kuminsá na bo mente, anto bo tin ku Keda ku bo mente di focus na Cristo, anto nos ta mira e glorioso dia. Amen. Esei mi kere bisa. Amen. Amen. Danki rumannan. Danki pa tur e e comentarionan. Brother Steven? Steven su man ta na laira. No, mi no No, Steven ta continua. Tanti mas man na laira. Carla. Mi Ah, ok, ruman Carla, sí, verdad. Mi a mira ruman Carla bo. Sí. Sí, mi tambe kier a bisa algo, e locual cu bo a reza ruman e ta hopi interesante, pasobra ami bai te hasta riba, Hesus semper lo busca unidad di famia of bo proimo, eh. Anto mi a pensa ku tur lokualnan ku nos ta siñando, nos mester pasa over na nos yunan, na nos proimonan. Nos mester ta konstante ku e palabranan pa trese salbashon serka nan. Anto dikon mi ta bisa? Pasobra. Ora Hesus bini, e lo bai puntra bo unda bo yu ta, Sigur, sigur. unda tal i tal ta, unda, bo sa? Anto ami ta pensa nos mester hopi kuidadoso pasobra nos ta bisa ku nos ta nos tin e bèrdat, pero kiko bo ta hasi kuné? Dus nos mester ta kont'é na otronan, nos poimonan, na nos yunan, loke sea rondó di nos, pasobra nos sa ku nos ta spera e benida di Hesus i ora ku e bini nos tin kosnan pa bisa i lo wòrdu puntrá na nos. Esei mi kier a bisa. Amèn. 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 Danki ruman pa e komentario. Amèn. Amèn. Yes. Algu chikitu, si no sorry. Loke ku mi mente a gara awe nochi ta enkurashamentu di e e señora aki. El a mustra mi anochi si mi focus ta pa yega shelu mi tin ku perseverá, mi bista ta esei mi ke logra, ta esei mi tin ku keda di focus riba dje. No importa kiko pasa den mi bandanan, pero padilanti. Amen. Kiko ku pasa, Hesus mi ta bai. Amen. Hesus mi tin ku keda wak. Problema bin, Hesus mi tin ku bai. Amen. So el a bisa mi ke ta ku mi, el a mustra mi ku ta esei ta e kaminda, kana den dje. Amen. Ami bo tin ku wak. Bo falta fe, pa mi ta doñi fe. Seka mi bo tin ku bin. Oye biano, kiko ta bo pasa den mi bida, mi ta wak prome ku e e. Pero mi drai kara aya mi tin ku wak. Aya mi tin ku wak. Mi ta gradesi Señor awe nochi pa e palabra ke esei a enkurashá mi awe nochi sigur, Amen. sigur sigur. Nèt den mi mester Hesus t'ei ke men di mi ta yama Hesus danki pa esaki awe nochi un bes mas ke el a bolbe rekòrdá mi, enkurashá mi awe nochi, lantá mi bèk pa mi por keda wak aya, stret. Danki. Amen. Danki ruman. Danki ruman. Ruman Ana su man tambe a hisa su man awor. Sí, unda ta? Ah, te. Ok. Sí, sí, bon nochi hermana, tremendo, Nochi, hopi hermana. tremendo mes e parti ta, pasobra a mi gusta e parti caminda am e e e muher ta pidi Señor eh, e ta pidi Señor pa sana e yu, anto paske esta pa saca e demoño, Anto na bidishé ta bisa, i el a bis'é, Laga e yunan kome nan barika yen promé, pasobra no ta pas pa kohe pan di e yunan tir'é pa e kachónan. Ma el a kontestá i a bis'é, Sí, Señor, sí, Señor, ma asta e kachónan bou dje mesa ta kome e garnachinan di e pan di e yunan. I Hesus a bis'é, Pa motibu di e palabra aki bai numa, e demoño a sali for di bo yu muhé. Kimen aki nos ta mira e fe ku e muhé ta tin wak no ta ta importá ku no a sobra nada mas, pero Señor mi ta konfia den bo pasobra mi sa ku abo ta kapas pa restaurá mi, pa librá mi, pa hasi tur loke bo ke hasi den mi bida. Anto e kos ei, ma e asina tremendo pasobra e ta mustra nos no ta importá Kiko nos a pasa den òf kiko nos ta haña nos mes den dje, pero sabi ku Hesus ta einanan pa duna bo loke bo ta roga p'e. Anto Amen. mi yama Dios danki p'e parti ke awe. Bo kier Amen. bisa algu, Argenis? Oh ya, sí. Um, e parti ta hopi tremendo, berdad. Um, eigenlijk, ja, mi no kier a bisa direct, mi kier a hasi un pregunta. Um, e kachónan segun e teksto aki ta na ken, na ken ta wòrdu hasi referensia? Ken ken e referencia kachó aki ta wòrdu hasí na dje? Ki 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 Hesus tabata kier a bisa? Chetty bisa, el a bisa pa no menospreciá niun hende. Si, pero ken e kachónan aki ta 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 ta? Ken nan ta? Ami no a tende e parti completo di chatting, no sa kila mencioné. Wak, dor ku Ana a kueya mi di na mi djis hasi e pregunta. Dikon, dikon mi ta hasi e pregunta? Pasobra tin un les spiritual hopi grandi, hopi grandi mes tras di e e loke ku Hesus a bisa ei. I e tabata konta tantu pa e hudiunan den su tempu, pero tambe ta konta pa nos awe. E disipelnan, sí. So e tin un les hopi grandi su tras. Anto e pregunta ta, ken ta e kachónan den e teksto aki? Pasobra e ta hasiendo referensia, laga nos lesa e teksto un bia mas. Ma el a kontestá i a bis'é, Sí, sí, Señor. Ma asta segun ta disipel, Sí, Señor, ma asta e kachónan bou di mesa ta kome e garnachinan di e pan di e yunan. Bo ta na Marko? Sí, Marko shete 28. Ami tambe ku mi Bijbel i na Marko shete 28, oke. Aha. Ami tin un pregunta, sorry. Ta, ta Hesus a bisa e palabranan òf ta e muhé? Señor Hesus. A bisa e ku e kachónan ta kome Sí. e wiriwirinan? Bo ta na Marko kuantu? Shete 28. Ok, si Pero e nos parti lesa. kachó ta e señora a bis'é ku e kachónan ta E kome señora, e wiriwiri. señora. Sí, si nos lesa for di Ya. versíkulo um, E señora, no 20, Hesus. E señora. you know, for di versíkulo 27, kiko Hesus ta bisa einan? I el a bis'é, Laga e yunan kome nan barika yen promé, pasobra nan ta pap Warami, nan, pasobra no ta pas pa kohe pan di e yunan tir'é pa e kachónan. Pregunta, Ken ta papiando aki nan, Hesus òf e muhé? Hesus. Hesus. Ok. Ken ta papiando di kachó ku yunan aki nan? Hesus. Hesus. Hesus ta Aha. hasiendo referensia na yunan? Sí. E ta hasiendo referensia na kachónan? Sí. Ok. Pero e pregunta ta, ken segun e teksto aki ta e kachónan? Mi ta kere e hendenan ku tabata tin e palabra òf konosé e Beibel, pero nan no tabata rekonosé ku Dios a manda Hesus pa salba nan. Pues, mi ta kere e religiosonan. Ya, Sandra tin. La, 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 la pregunta bai rond un bia, ma Sandra tin. Si nos no komprondé e, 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 e palabranan ku ta wòrdu menshoná den e tekstonan aki, nos no por komprondé e mensahe spiritual ku Hesus ta duna. Hesus ta papiando di yunan, anto e ta papiando di kachónan. Di bèrdat? Na ken e ta hasi referensia di e kachónan aki? Ruman Sandra keda kontestá. Sí. Ta papiando hopi rumannan bendishon. Pasobra mi a komprondé ku einan e ta papiando nan mester ta yama nan e paganonan, pasobra e señora no tabata hudiu, e no tabata di, no tabata kreyente. P'esei Hesus a referí asina pasobra tambe e ta keda duna nan, e ta keda duna e disipelnan ku tabata huntu kuné un lekshon. So nan tabata referí na e na e paganonan komo kachó, dus nan tabata tin prehuisio riba nan. Anto el a mustra nan ku e muhé aki por tabata no kreyente òf no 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 hudiu, pero e ta tin un fe mas grandi ku esnan mes ku tabata hudiu. Esei ta loke mi a komprondé. Amen. Brother Genis? Amen, amen. Amen, Ok. amen. Ke men di einanan, maner, maner lo ruman, loke ruman Sandra splika, te esei ta esuntinan, pasobra, por ehèmpel, E hudiunan tabata ta tin den nan vokabulario komo ku komo ku e nashonnan rondó di nan tabata sirbi otro diosnan, bo ta tin e gregorionan, bo ta tin e romanonan, ha, nan tabata sirbi otro diosnan, nan ta wòrdu yamá pagano òf profano, òf nan tabata yamó, nan a wòrdu yamá tambe e piedranan. Bo ta bera? E piedranan, ora Hesus a bisa si boso no hasié, e piedranan no hasié, no ta literal piedra ta nifiká ku ta lanta kuminsá papia kontra di e grandesa di Dios, sino e paganonan ta ta wòrdu yamá e piedranan, i nan tambe ta ta wòrdu yamá e kachónan. Bo ta bera? Anto, Hesus ta papiando di nan. Awor, e mensahe trae dje koki ta, Wak ki tipo di fe tin den e paganonan ku ta Israel mes no tin ku ta profesá e nòmber di Dios. Esei ta loke ku Hesus ta bisando. Anto e ta konta pa nos awe tambe. Dikon? Pasobra nos ta mirando e pueblonan efo, ku e otro iglesianan efo komo pagano. I nos ta profesá di tin e bèrdat. Pero hopi di nos ta sin fe, ruman. Anto tin hendenan, mi ta inkluso bisa tin katólikonan ku un fe no, pero ta e bèrdat revelá nan no tin ainda. Pero nan nan tin fe, bo tin bo tin pentecostalnan ku ta lanta mardugá hasi orashon. Mardugá grandi nan ta pasa hasi orashon, sklama, yora na Dios. Li a a a lesa e palabra, nan ta evangelisá ifó. Nta berdad? Kosnan ku nos mester ta hasiendo. Amen. Otro palabra, esaki ta loke ku Hesus ta splikando den e mensahe aki. Amen. Amen. Sí? Danki. Amen. Danki ruman Genis pa Chetty, kompartí mi ku por a nos. bisa Sí, algo? sí ruman Aishel. Paso e parti ku ruman Argenis a toka e ta hopi bon bèrdat. Paso, Sí. pero Chetty a lese, pasobra el a Aha. bisa fuera Sí. di ta asina ei, e ta ta un lès pa e disipelnan, ke men pa nan no hasi manera E, ku e e otronan tabata fariseonan. hasi. Juist. Pasobra ora bo mira e señora, e señora no, e tin karakter tambe. Pasobra e no a kontestá mahoso bèk. El a bai mei ke lokual ku Hesus a bisa, anto e, p'esei el a bisa e no ta bin te einanan p'e yega serka Hesus, pasobra e sa ken Hesus ta, anto p'e bai sin haña loke ku el a bin buska. Anto e pidi ei ta pone bo bai para ketu, bèrdat no? Nos ta husga ku, bèvoorbeeld, nos tin e bèrdat, nos ta kiko, anto tin hopi hende ku nan sa bon bon ken Hesus ta, anto nan fe ta fuerte. Anto p'esei nos tin ku pidi Dios tur dia oumentá nos tambe su fe, Pa nos para anto pa nos komprondé i distinguí, pero el a bisa tambe pa nan no hasi distinshon e persona. Ja. Amen. Amen. Amen, amen. En Amen. bèrdat. En bèrdat, pasobra na mi trabou tin un ke me ke me nena, yo todavia mi ta olbida nan nòmber. Anto pabia e sa ku mi ta kristian, pero e ta bin puntra mi sierto preguntanan, wak ku mi ku mi preguntanan ta kasi meskos kuné. Pero mi no ta hasi nuende chikitu Pasobra Dios a bisa ke tin su karnénan eifó. Anto nos mester ta kouteloso, nos tin e bèrdat sí, pero nos mester ta humilde pa skucha nan tambe, i ora ku nan papia pa hiba nan na e bèrdat, kual ku e Beibel ta para pa ta papia di dje. E mas humilde bo ta, mas trankil nan ta para skucha i guia bo di e Spiritu Santu, nan komprendementu ta bin abri si nan laga e Spiritu Santu ta riba nan kurason. Amen. Amen. Asina mes. Ok, nos ta bai terminá e parti aki, rumannan. Laga nos pidi Dios pa nos tambe por tin un fe resiliente, manera e ehèmpel di e señora aki a mustra na nos. Un Juist. fe ankrá. Amen. Brother Steven. Tremendo. Danki ruman Chetty pa kompartí ku nos e bunita Tremendo aki tur e rumannan tambe ku a komentá. Mira, brother Edson a hizo su man. Sí, den pito aki. Bon, Edson, lastu hende. Lastu. Tende, ora ku o rumannan ta papia di e parti ei, un parti ku m'a kompartí ki dia pasa den mi mente, kaminda Eventos de los Últimos Días ta bisa na página 169 ku 170, Dios te tiene joyas en todas las iglesias. Ke men kuminsá te bis'é, Dios tin joyanan den tur iglesia i no nos korosponde lansar arroyandoras acusaciones contra el llamado mundo religioso. Ke men no ta na nos pa nos ta sinta manda lansa manda acusacionnan contra di ningun religion. Ta loke tabata pasa, corda e e e e e discipelnan di Hesus tabata tin mesun concepto ei. Hesus kier a siña nan un les. Anto e mesun les ke kel a siña nan e les e ta pa nos tambe awe tambe. Anto e ta bisa apesar de las tinieblas espirituales, ke men apesar di e tiniebla spiritualnan ku nan ta den ei, ke se observa ku ta wòrdu mirá den e iglesianan ku ta konstituí Babilonia, e ta menshoná e nòmber Babilonia akinan, anto anto aki ta e parti ku tin ku pone nos hala tras, sinta ketu, sali evangelisá, buska alma pa Kristu Hesus. La mayorías de los verdaderos discípulos de Cristo se encuentran aún en ellas. Ke men e mayoria di nan ainda ta den e iglesianan. Ke men esaki mi tin mester laga nos para ketu, anto no sinta manda ningun akusashon, pero buska moda pa gana alma pa e rumannan por bini pa nos tur ta den mesun tou. Amen. Amen. Gloria na Dios. Amen, amen. Juist. No, bunita parti, nos tin ku bai p'e parti kinanan, p'e parti orashon. Nos kondena e parti na me Edson, pasobra e ta klòp nèt nèt tambe ku lokual ku Ruman Chet a lesa, Argenis a komentá tambe, ku tur e sobranan tambe, ku en bèrdat, sí. Kòrtiku, kòrtiku, kòrtiku. Mi ke djis komentá kòrtiku riba e loke ku ruman Edson a menshoná ei. Enton e sita ei ta un tremendo sita, pasobra eigenlijk e ta mustra bo e reden dikon hopi, e ta bisa bo mayoria ta afó ainda, anto nan no a bin paden. Anto e ta splika bo e reden dikon eigenlijk ainda Dios no a permití nan bin paden, pasobra e pueblo di Dios mes ta bibando pió di un forma pió ke paganonan tifó. Anto na momento ku nan bin paden ta chèns di bai pèrdí so nan tin pasobra nos no tin un voorbeeld pa nan. Sí, historia ta ripití. Historia ta ripití manera bo bisa e ora mes. Eigenlijk ku e, sí, bo nos por yama nan kachó na modo di bisa men koke disipel e pueblo di Israel tabata hacié. Pero tog uiteindelijk manera bo splica hoy tin hende tin di nan cu tin fe mas grandi cu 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 nos cu ta den e pueblo. Me ke men historia ta ripiti no. Esey ta locual basicamente nos por lesa cu ya wak nos tin wak pa nos no ta den esnan cu no tin e fe. Pero ki nos tin cu pidi Dios awenochi? Ablief? Ki nos tin ku pidi Dios awenochi? Sí, awor ku nos ta bai p'esei, pues laga nos switch bai p'e parti di orashon. Nos tin nos e punto numero un, Spiritu Santu. Si tin un ruman ku kier laga mi double check. Ok, nos tin Edmira tambe awe ku ta pará pa resa. Ku nos ruman Ana. Um, sí, dus nos tin Spiritu Santu, nos ta reza over Spiritu Santu, nos tin e kampaña tambe, eigenlijk, of seminario, mihó bisa tambe, ku nos tin e luna aki, uh, i e team ku ta bai traha um, tras di esaki. Esei ta punto numero dos. Punto numero tres, e personanan ku tin enkargo den e kampaña. Sí. Nos tin tambe pa e personanan ku ta bini, este bishitanan i tur e rumannan ku ta bini. Uh, nos tin punto numero sinku pa obedensia i tambe nos tin seis pa matrimonio, shete tambe pa famia i ocho pa nos yunan. Nos tin e puntonan aki pa nos hasi orashon. Mi por dje mi double check si mi por proyect'é. Mi ta kere ta mas fácil por Sí, por lese pasobra sin ki mi me lo lubida. Wardá mi djis wak un ratu mi rumannan. I e ta bai sali riba screen. Ok, ya. So aki e ta bai sali aki. Nos ta mir'é tòg? Juist. Ok, ya. Nos mester mir'é awor. Sí? Ok, nos tin nos ruman Ana ku e ku ku Edmira, pero mi kier a check wak si tin un o dos ruman mas ku lo kier hasi orashon rapido, si no ta Ana ku Edmira so ta bay hasié. Kon si bo lo bai, sorry, kon si bo lo bai partiela si no tin mas ruman? Dos dos. Si, mi tambe. Sí, Ok, bo. Esun ku presenta e tema tambe te a hasi orashon. Ok, juist, ok. Laat ons pone Admira, un ku dos, Ana tres, kuater, Chetty sinku, seis, i mi por. Si tin, si tin un ruman, ok, si no mi ta sera ku shete, ocho. Ya wak. Un ruman, ok. Menos no ta bai tarde riba dje, mi ta sera ku shete, ocho. Bueno, ok. Bai di e parti orashon. Amen. Amante Tata ku ta biba den alturanan di sielu, Señor, santifiká i alabá ta bo nòmber pa tur eternidat i pa ken abo ta awenochi, Señor. Tata Santu, awenochi nos ta gradisí bo pa bida na promé lugá. Nos ta gradisí bo pa e rosea di bida kual ku bo a supla den nos ku awenochi bo pueblo atrobe a bin huntu pa kompartí bo palabra di sabiduria i tambe alabes enkurashamente pa bo pueblo, Señor, pa bo pueblo por mira unda nan ta pará den nan bida huntu ku bo, Señor. Pero anochi nos ta gradisí bo pa tur lokual ku bo a hasi pa nos, ku bo a guia nos durante di dia, i danki pa e dia ku a terminá, Señor. Tata, bo anochi a pone riba schedule pa ami, kual ta bo yu, pa bo intercede awenochi pa dos punto interesante cual ta esun promete Spiritu Santo cual bo pueblo cu tin e berdad tin mester di dje awenochi. Bo a bole papia cu bo pueblo Señor, bo a pole toca nos curason, bo a pone pone nos na altura, bo a alerta nos pa nos por tene cuenta ke paganonan ei for, Señor. Hasi nos humilde te abou. Señor, apesar ku nos tin e bèrdat, pero Señor, laga nos por ta instrumentonan perfekto den bo man, i pa ora ku nos tin ku bai pa bo palabra, e paganonan por mira abo i no nos, Señor. Mi ke pidi awenochi duna nos e poder di bo Spiritu Santu kual ku kual ku nos kada un ta roga bo kada dia di nobo p'e, Señor, paso sin dje nos ta karnal. Pero Señor, bo ta dispuesto pa duna nos bo e poder di e Spiritu Santu, pero ta keda na nos ku nos ta skucha, obedesé ora e ta papia, Señor. I bo a bisa den Galationan dos 20, no ta nos ta biba mas, pero ta abo ta esun ku ke biba den nos kurason. Ta bisa awenochi mi ke roga bo pa e ami por muri, pa e Spiritu Santu por tuma asiento den nos kada un su kurason, i pa nos bidanan por reflehá bo karakter, Señor. Kambia kaminda mester kambia, Señor. Kita tur lokual ku ta stroba nos di mira bo man obra den nos bidanan, Señor. Restaurá nos di nobo awenochi, Señor, i duna nos un oportunidat mas pa drecha nos relacionnan dilanti Bo, Señor. Ta awenochi mi ke roga Bo, Señor, pa e programa ku kual ku Abo a prepará for di antemano, ku nos a drenta den e luna kual ke tin tuma lugá, Señor. Ta p'esei mi ke pidi Bo tuma e servisio i e luna di mart aki, e programa aki, bou di bo man i dirigí kada un persona, Señor, ku tin parti den esaki, Señor. Kaminda bo ta mira, kaminda abo ta mira kiko e e personanan aki falta, Señor, kita esakinan, Señor, i asina bo nòmber por wòrdu glorifiká. I almanan lo bini arepentimentu, Señor. Bo iglesia lo wòrdu restourá. Spiritu Santu lo bai, e poder lo bai, Señor. I kambionan tin ku tuma lugá den e programa ku kual ku abo a prepará, Señor. Bendishoná kada un dje personanan ku ta bai bin tambe, Señor, i nos tambe, Señor. Fortalesé nos i yuda nos pa nos por ta na e programa trempan na tempu pa tur kos por kana. Segun òrdu manera abo ta un Dios di òrdu, Señor. Danki pa skucha mi orashon, Señor. Tur esaki mi ta pidi bo, mi ta roga bo, no pasobra mi meresé netamente nada, nada, Señor. Pero danki pa bo grasia i pa bo mérito, Señor. Mi ta pidi bo, mi ta roga bo, den e dushi nòmber presioso kual ta bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn i amèn. Danki, Señor. Tata Santu, Tata di amor, danki, danki, Señor, pa skucha orashon di nos ruman Edmira, ke el hasi petishon pa e Spiritu Santu kampaña Iglesia Refugio tambe tin. O si, Señor, den mesun rosea, Tata, mi ta roga bo, Señor, pa tur e personanan ku tin enkargo den e kampaña aki. O Tata, abo a skohe nan. P'esei, Tata Santu, laga pa kada un dje personanan aki por tin un kurason humilde pa bai dilanti bo, pa bo por restaurá nan i reformá nan, pa bo por dota bo Spiritu Santu riba nos kada un ku tin parti den e seminario aki. Tata, pa asina nos por ta yená ku poder di bo Spiritu Santu, pa kada hende ku drenta kontakto ku nos, Señor, por wòrdu kontaminá ku e amor di Hesus. Tata Santu, yuda nos, Señor, pa nos por tin amor pa tur loke ku ta di Bo, pa nos tin deseo, Señor, pa tur loke ku tin keber ku Bo kosnan. P'esei, Tata Santu, nos ta roga Bo, Señor, pa e kampaña aki i tambe pa e personanan ku tin enkargo den esaki i Tata pa Bo por dota nan ku sabiduria, kada un, pa asina nan por hasi e trabou manera abo ta deseá. Tata Santu, nos ta pidi Bo tambe pone union tambe den nos, pa nos por traha uní, Señor, pa e kampaña aki por kristalisá manera abo a pone p'e bai. Tambe, Señor, nos ta bini dilanti Bo trono ku kada persona ku abo a laga Bo Spiritu Santu pone den nan kurason pa nan por bini na e kampaña i tambe skucha tur e dianan online. P'esei, Tata, Nos ta roga bo pa kada un persona, esnan ku kisas ainda, Señor, no a aseptá bo, esnan ku a aseptá bo pero ku ta na soño spiritualmente, i esnan, Señor, ku tambe ta lantá, ku tambe ta bai bini iglesia, Señor. Tata, nos ta pidi bo pa abo hasi algu sobrenatural den kada un dje bidanan aki, pa asina, Señor, Kada kontesta ku wòrdu hasi por wòrdu kontestá. Kada pregunta por haña nan kontesta. P'esei Señor ta pidi bo bendishon na nos ruman Steven i tambe nos ruman Argensio ku ta bai trese e temanan asina importante i tambe Señor laga pa kada ruman por skibi nan preguntanan pa asina nan preguntanan por wòrdu lansá i pa nan por haña kontestanan satisfaktorio pa kada pregunta. Bendishoná kada un djenanan aki grandemente i tambe tur esnan ku a subi awenochi riba Zoom, Tata, pa asina nan por subi tur e dianan i keda tur e dianan te ora e kampaña yega na su momentu kulminante, kual ta e boutismo tambe, Señor. Laga pa kada persona por share esaki pa asina mas hende ku ta sintá ku problemanan i preguntanan enkuanto noviazgo, matrimonio, divorsio, rekonsiliashon, Señor, Tata, pa nan por bini i haña e kontesta pa nan pregunta. Tata, nos ta gradisí bo pa skucha nos orashon. Ta nos petishon di amor, den nòmber amoroso i poderoso di nos Rei Salbador, Kristu Hesus. Amèn i amèn. Danki, Señor Hesus. Amèn. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, bon Dios, ku bo nòmber sea santifiká i glorifiká pa awor i pa tur eternidat. Nos Tata Santu, Señor, nos ta kontinuá den orashon, Señor, a toka nami pa hasi orashon pa obedensia i matrimonio. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, bon Dios, nos ke pidi bo, Señor, ku bo por duna nos e ánimo i e forsa nesesario, Señor, pa nos por studia Bo Palabra, asina ku nos por konosé ken Bo ta, Señor. Asina ku nos por sa tambe, Señor, kiko ta e kosnan ku nos mester obedesé Bo den dje, Señor. Nos ke pidi Bo ku Bo por duna nos sabiduria i inteligensia i disernimentu, Señor. Duna nos e donnan nesesario pa ora ku nos konosé Bo boluntat, nos por obedesé esei tambe, Señor. I nos ke pidi spesial pa Bo Spiritu Santu por guia nos den esaki. Nos ta rekonosé ku nos por hasi, nos no por hasi nada bon di nos mes, Señor. Ta p'esei nos ta entregá nos kurason ku ata nos mente den Bo man, pa asina ku Abo por dirigí nos mente, Señor, konforme di Bo boluntat. I guia nos, Señor, pa nos por biba un bida di obedensia. Duna nos fe tambe, Señor, pa nos por kere i para firme, manera e historia di e muhé ku nos a lesa, Señor, ku ora ku kosnan di tribulashon bini nos Ku den nos kaminda nos por obedesé bo i para firme den fe. Tambe, Señor, nos ke hasi orashon pa kada matrimonionan, Señor. Bo konosé kada un matrimonio, Señor, pasobra abo mes esun ku a uni nan. Nos ke pidi bo, Señor, ku bo por bendishoná kada matrimonio, Señor, asina, Señor, ku nan e personanan ku ta den matrimonio por krese huntu i nan por nan matrimonio por duna honor i gloria na bo santu nòmber. Señor danki pa e unidadnan aki ku bo mes a uni Señor i nos ke pidi bo pa laga ku kada matrimonio por ta di gran ehèmpel asina ku nan por kontribuí Señor pa e e hendenan e famianan ku ta rondó di nan Señor pa asina nan tambe por yuda Señor pa bo kousa por bai dilanti. Danki o Señor pa kada matrimonio duda kada persona ku ta den matrimonio nan forsa sabiduria i inteligensia nesesario Señor pa nan por keda uní huntu Señor pa nan por traha huntu Señor pa e trabou I asina, Señor, ku dia ku bo bini den nubenan di shelu, nos kada un por tin un parti ku bo i nos lo biba ku bo pa tur eternidat. Keda huntu ku nos durante e anochi i bendishoná nos grandemente, Señor, i nos a pidi tur esakinan huntu ku pordon di nos pikanan den nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amen. Amen. Tata di amor, nos ta kontinuá tresiendo e famianan bo dilanti, Tata. Nos sabi ku kada un kas, un famia, e famia. Ta bo iglesia, i bo iglesia ta e komunidat. I asina, Señor, p'esei nos ta presentá e famianan, Tata, pa por tin unidat den famianan, Señor, amor den e famianan, i asina bo Spiritu Santu por biba den e kasnan, i tambe pa e yunan, o Tata, ku en bèrdat nos por komprendé ku e yunan ta herensia di Señor, ku bo a konfia yunan na nos, i ta nos responsabilidat. Si nos no ta mama òf tata, nos tin otro muchanan ku nos por wak, ku nos por take care, ku tambe, Señor, apesar ku nan no ta nos yu biológiko, pero nos por wak pa nan tambe. Pasobra manera bo a bisa, Tata Santu, laga e muchanan bin serka mi. P'esei, Tata Santu, nos tin ku kuida pa e e chikitunan tambe, Tata, pa nan por krese i bira grandi den fe, hòmber i muhénan ku ta para pa Kristu Hesus. Danki, Tata di amor, danki ku nos por a pasa e momento aki huntu den meditashon, kanto i orashon. Nos ta pidi, Tata, den nòmber di Hesus. Laga e palabranan di nos boka, e meditashon di nos kurason sea apsetabel den bo bista, o Jehová, nos Baranka i nos Redentor. Amen. Amen. Amen, amen. Canta e cantica pa clausura. Amen, danki Señor. Amen. Amen. Sí, nos ruman Caroline of Aishel. Mi ta canta guia nan Dios na bo, Señor. Ok, Para mi wak. super. Para mi wak. Cantica 653. Ta canta numa. As brother Steven ta pone. Tin buki si. Mi ta bisa. Guia nan Dios na bo, guia nan Dios. Tur e yunan aki ku b'a duna mi. Pa bo divino amor guia nan tur na bo, guia nan Dios na bo, guia nan Dios. Mundu por pase kladu chi i bo. No laga trampanan kohe ningun. Ma for di tentashon guia nan Dios na bo. Guia nan Dios na bo. Guia nan Dios. Asta pesnan chikí Cristo a bini i den su gran amor pa nan a muri. O den bo kompashon guia nan tur na bo, guia nan tur na bo, guia nan Dios. Maske mi fe ta swak mi ta kere ku bo ta aseptá mi regalo. Tuma nan kurason, guia nan tur na bo, Guia nan tur na bo, guia nan Dios. Amen. Amen, amen. Amen. Gloria a Amen. Dios. Amen. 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 Brother Steven? Yes. Ok, nos ta agradeci tur e rumannan cu por a join nos avenochi. Asina ta cu mayan cu Dios su poder nos ta bek pa e segundo dia di oracion. Asina ta nos ta spera tur hende pa subi mayan cu Dios su poder y asina pa nos ta subi riba e di dos dia di oracion. Nos kier a pidi tur esnan cu ta di refugio cu ta lider pa por keda tras djis un rato. Anto e otro rumannan por banda. Feliz anochi. Feliz anochi. Wel te rusten. Feliz Dank anochi. Feliz anochi. Boa nochi, boa nochi. Slaap lekker iedereen. Feliz anochi. Amen. Ja, Dankjewel, bedankt slaap lekker. Rumannan. Danki pa parti. Ja, tot morgen. Amen. Steven. Boa nochi. Ami tambe tin ku keda of mi tin ku ba? Hallo? Steven. Sí? Mi tin ku keda awor ki bo si di half nueve kaba ku bo ta bisa e lidernan ki ta awor mi tin ku subi nueve bo bek? No, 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 no. Keda, Oh, keda. do. Oh, no, do ku bo di lidernan, Sí, bisei. ne Ah, pui tambe ok. di puntra. No, no, bo sa tin ke, bo sa tin ke. Te otro rumannan no. Ja, sí, tur esnan ku ta lider i esnan ku tin un parti. Sí. Oh. Pero mano, pasa boa nochi. Te mañana ku Dios quiere. Bon. Dag, dag. Nochi. Ja. Ken di riba? Maar bij mij. Yo, ken di riba? Tin mas ruman ku tin ku bai ainda. Porque Será, Sabrina. será mai, será mai. Wara, mi ke sa falta un par hende mas pa subi. Si nos conoce un par hende, bisa nan apúrate. Ya nos sinti keda largo, no? Pero den esun di seminario toch? Of esnan den e. Steven, Sí. bo a manda e link den AWN tambe pa Villalenda y Yele? Otro koe berdad, bo ta mira e koe. Gaña wak. Recién dice falta un ko. Sea Villalenda tin ku añe. Gaña wak. Gaña wak. A bisa nan subi pero mi manda e link. Eh, mi koe bai. So eigenlijk e e e e rumannan tin den mente no e por hè. Dus esnan ku ta kiriba ta kiriba sí, pero e otro Sí. rumannan tin den mente no e por. Sí, ja, sí. Dus uh, Isaira, no papia kuné awe pero m'a bisa no e por. Ja, sí. Bueno, nos ta wak ku nan ta subi, ma bèrdat, so ya, pero nos ta wak ku nan ta subi. Ah, pero e ora mes manda un app apart pa nan bisa nan ku awor ki nos bai subi en plaats di no e por. Okay. Segun mi di mas e no ta ku ba toch? Of ta tur e esaki ta e team? Steven. Ja, laga mi wak. Segun mi si, segun mi tin mi lei wak. Eh, segun mi tin dos hende ku no ta parti di e team. Ken? Julika segun mi. Janella? Sí, segun mi. Steven, Eh, bo sa nan? sí, sí. Mis hermanos, despensanos. Nos ta bai. Sí. Nee, wacht. Nos ta bai um, pa rumannan. Verwijderen. Sí. Nee, wacht. Verwijderen. Ja. Sa si Steven saka di mas. Sí, no, mi te ke. Va benta Nela fo. Va benta Nela fo. No, mi benta Nela fo. Mi kere Nela men lo sali. Ah, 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 ok, ok. Shareska tambe? Si, Shareska tambe sali fo. Mi men lo bula fo. Steven, ba saka ami afó. Sí? Ata ba, ba cambia nomber. No, mi ta ta Shareska, ba saka ami afó. Unda bo ta awo? No, awor ki ta iPhone, mi ta ku cambia atrobe mi nomber. Mister Steven, ba benta Shareska afó. Ah. Shareska Nela. Ba benta Nela, ta Nela ta bin boos op denki. Ken si Janine Mariana? Sí, claro, no? Janine Mariana ta ta Steven. Number Steven, so bo ta Janine Mariana. No, no, Janine a manda un app den e grupo. Pero, oh ya. Steven ta Janine Mariana, sí. Sí, tin ku cambia. Tu mas a drenta M. Steven, Beulah ta puntra ke tambe mester ta den e Sí, programa. claro, no. Mi tambe ta canta, tin un parti den. Ere, tur e praise team mester ta den, Steven? Sí, nan tambe tin, nan tambe tin un parti. Pero Steven di ku manda den e parti di praise team pa e rumannan tambe por subi. Sí, a Ya, mandi. Steven mandi e kaba. Danki Steven pa e molester. Sí, a mandi, a mandi. Mi kere praise team lo bai tin un par di pregunta. Di kere promé ku praise team nos tin kuminsá atendé ku un punto sumamente importante. No, Anela ta. Despues nos ta pasa pa praise team, hermana. Bon. Nos ta kòrda rumannan. Steven, mi tin un pregunta chikitu. Mhm. Ma, ma mi ta kere Steven di dor di hopi kos. Steve, ora Steven haña e kantika di Mi ta un parti felis di e famia di Dios, you know. Steven por share den Ah, ok, Praise pues no pa mi? tiene. Sí, no. Danki, sí mi kere pidi Steven. Ok. Mariela, Mariela también me se haña, pero Mariela sí me como su Mariela. nombre. Mariela su nombre. Con Mariela? Mariela di ku ta toka ki piano? Oh no. Mariela, ku e metro we? Ku ta kushina? Sí. Kushina. No, Sí, mi tin su Mariela nomber. yama. Tuma Mariela. Mi tin su nomber. Mari, mi tin su number, mi kier di share? Sí, share no, pues e tambe ta parti di, e ta Pero mi den tene aparte, mi tene aparte um, cosa, mi por bel si si por. Sí, ya Anto ta. duna e link. Bon, No, chai, bon, un momento, mi ta bel anto duna e link, bon? Bon, bon. Sí. Chetty, Ablief? bo ta tuma kontakto ku e otro rumannan? Sí, brother. Tania, Maritza, um, Tania. Zaira. Tania no tei. Tania no tei. Pero mi tin Oh. ku si ku mi El a bin bek, Tania. Steven? Ablief? No, no, Tania mi bin sa bek? ku te. E ta bin Ah. si mi ta kere, pero djabièrnè lo e tei sigur si. Ok. Pero mi sa ki dia presis e ta bin den siman. Mm. Um, koe metro we. Pero Tania tin un hende ku ta el a bisa mi si ke el a enkargá. Mm, Marisa. Mm, chai. So, dia nan ta konta, rumannan. Asina mes, dianan ta konta, ya un dia bai kaba, nos tin un dia mas serka. Jesus, eh. Aki sin tin vuelta. Jenny a bisa e no por tei. Ken? Jenny, di praise team. Ah, ok, ok. Jenny a drenta aki, Jenny ta den. Um, Oké, Jenny di no por tei. Awe? Sí. Sí, maar Janko just ke, nou, woensdag mi no, mi no por a kanta. Woensdag mi no por. Eso ta para kaba, mi lunes kaba pa mi sali ku trabou, dus. Ja. Oké. Steven, mi ta bole purba bel Mariela. Mi so mi, pero mi no hañ'e, pero mi ta bole purba trobe. Bon. A manda app esi, bo. Sí. Si bo no hañ'e laga mi sa, Edmira. Kiko di, mami? Si bo no hañ'e laga mi sa, mi tambe ta purba bel. Bo, Oké, es oké. goed. Ma bel Chai, Chai ta subi en de Maritza Chai tambe. di tei, sí. Maritza tambe? Sí. Mi ta mira Chai. No, Chai mi a papia kuné, ta e subi di. E di e tei. Mi sa ta bel kual nomber. Oké, bon nochi iedereen. Ah, ta Chai. Ai, Elisa, kon ben ya? bon nochi. Mi ntende? No, ai di bo ta. Sí. Ok. Marisa tambe di ta subi, no, Shareska? Sí, e di ta subi. Bon, bon. Sugumi ta e kaba, e ta M Sugumi, M ta Marisa, oh, Maritza. ok, ok. Te mano falta wo. Praise team. Bien, nos ta wara un rato mas. Mi bisa dos rumannan subi nos ta ranka sa. Maya ruman Marisela, bon Steven. Ok. Mariela. Bueno. Mariela, sorry. Sorry. Ah. Okay. Yes. Aisha no tin ku subi? Claro. Mira. Te bai bel wak. Ma kere te kaba. No. Ma bel mara ku Door ku Steven a bisa lider, anto mi di kero mi no a komprende nada. Lider ku esnan enkargá. Of esnan ku tin un parti. Ya. A mi sera mi mic pa mi skucha. Ya, mi ta riba. Bonochi, ta riba Zoom tur hende ta? Of ta ami ta primera ku ribisa? Zoom. Papa bo ta ei? Kinan bo mester ta, Pati? Oké, Zoom, da minuto ku ta yamando aki tambe. Alblief? Kinan me bo mester ta? Bon, oké, so mami no otro new praise team a kabi drenta tambe ta yama bo, p'esei. Sí, mi sa. Oké. De Holanda bo san frison y bo san drenta. Carolina falta, Carolina. Ay, voy manda. Tiene? Sí, nos, nos te, nos Ok. te kere, nos ta net. Tur hende subi, no. Ivo, pone link de AWN ainda, no? No, den AWN so, m'a mand'é den esun, sí. Lubidá mi den esun dia. Tuma bèlè, tuma bisa ruman e link di AWN. Ja, ta den, sí. Ja, oké. Oké, so. Ja, mi ta kere un studio, no? Tjo, ora mes un koki.